Alright guys, so hwnkhe tabuk se ang thuma bwchao hinwi norok uansuk tongkhna ang tabuk. Hwnkhe ang mane thujak ya do, hwnkhe tamo kha ang mwkhang subaikha, hwnkhe ekdom thanda wngwi tongo, hwnkhe ang kisa wngwi tei bar bisina hapsajak. Hwnkhe ang rohoi tongma tong uansukha je ang mo rohoi tongkha biglak and vlog khaikha, hwnkhe ang content rok manthanai, hwnkhe ang aboni bagwi vlog khaikha, and hwnkhe tini ni phungni vlog and naitongni mo khe wngkha chini bara, and ang bara phaijak, and hwnkhe school o thang phunuknai norokno, bolte school o phone twlang ya. Phone kwlang thanai, mane school ni phai teisa vlog khainai, and natik khe khainai tini vlog, and tini vlog hwnkhe ei waisa nokni vlog, bolte bara o ang tang khai tongo, amtwi rok khe vlog khainai ang, and hwnkhe school thanai tini, hwnkhe to ang brush khaijak, brush khai happen kijang bai ang tekbar bisina habwi tongkha, hwnkhe naitongni chini vlog no, bolte ani vlog no, and hwnkhe ang tabuk fresh tongjak no sikang no, fresh wngjak hwnkhe ani bwkhwnai rok ekdom kobor wng tongkha, and bwkhwnai khalsik no sikang. Hwnkhe bwkhwnai khalbaikha and tabuk hwnkhe kisa sutini abo jokhai nai sutwi phekhe ang tabuk kisa. Tabuk hai kisa porinai and porima pore hwnkhe ang mai chanai and mai chamani ang phunuknai, porima phunukliya. Hwnkhe tabuk ang norokno ani kisa bara rok bwtwi hai wng tong khe kisa guri phunuknai and tarpore naitongni norok video no bo choyasak. Hwnkhe yang khe chini gate rok, hwnkhe oro khe twi tanki tongo. Yang malik rok nok, and omo khe tabuk bisi kok saui ang mai chasinai. And hwnkhe chini nok ganti o hapkha. Omo khana chini nok ganti kisa yang camera sakni tongo, chini mane khoyo kisa current kwrwi, and problem wngjak current ni, tamo khe siniya. Current phaiya kho tini phungni, hwnkhe oro hwnkhe mai mui rok rijak berajak, and wngma kha norok kisa, tarpore norok direct mai khwrwi mai berawi mai chama phunuknai. Finally ang mai khwrwi tubui-kha, and hwnkhe nok bising norok wng tongkhana ekdom andar, hwnkhe ang mai chama norokno phunukma glak, and current kwrwi, current tongkha hwnkhe ang norokno mai chama phunuk rikhamu. Hwnkhe naitongni hai phano video no, video paiya kho. So hwnkhe tabuk hwnkhe mai chabaikha, and mai chama pore hwnkhe tabuk tukunai, and tukuma pore school ni bagwi tiyar khainai. So hwnkhe mane norok tukumani kisa misa phunukgwi mano and phunukya phano mano. Ang mane camera twrang thwi and video khainai kwrwi, hwnkhe naigana ta. Hwnkhe tukuya sikang kisa gym khaisinai, tamni hwnkhe ang school thana sikang emno gym khai kisa. So hwnkhe chwng school o arm wrestling laio, arm wrestling, bolte norok simiya phano arm wrestling, abono hino panja. Jo norok nukma khana tei panja hari panja laimani panja. O branch rok rompui and hwnkhe chwng atwi khe rilaio ta school o. Hwnkhe ang bo winner wngo, kungphuru bo winner wngo, amtwi rok wngo ta hwnkhe tini kisa gym khaikhe norok bo norokno phunukgano ang bahai khe gym khai yak rokni and naitongni norok video no choyasakno. So hwnkhe mokhai norok nukniyani bagwi ang amtwi camera ma khaikha. Hwnkhe tak thingklai mano hino gloves. Bar. So, leng prai thaka. Hwnkhe finally tukubaikha. Normal tukurwi mane video phunukna tore ang phunukliya, yango stand up kwrwi hwnkhe. Hwnkhe tabuk kisa bwkhwnai. So, ang tabuk school dress kansinai. School thangna bagwi. Bolte kam dui simi ta. Kam dui simi kanwi gamsa kanwi thangni school o. Maro songnai bwle. बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में। अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम्हें। So, hwnkhe finally tiyar khaibaikha ani school ni bagwi jotono ready and naidi eko tola rogo ang gus riliya tamni hinkhe kisa ani bwsang tight wngjak hinkhe mo suit no kisa masa panthogo. Hinkhe tabuk ang school thanai and school thangma pore ang ni final no video phunuk sinai direct. Mane school kiphil phuru reaction riwan pura hit hit. And finally ang school ni sokphaikha and pura lengsuka tabuk. Tabuk ang mairok chanai and twi rok nungnai, so kisa tenai tongo fan tola o kisa. Hinkhe onek lengkha ang tini video amsukno, jodi ang video no aswk vlog kisa lok na, hinkhe vlog no naithokjak hinkhe like kaisa rwdi and comment khe tapok de bai song. So hinkhe tini video amsukno.